mwa satane ndipo muli ndi ine Vayana Chunga. Koma poyamba nayi mitu yake. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati namondwe wa Chido watuluka mdziko muno lero. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti azigula katundu wopangidwa mdziko muno. Mu nkhani zina, nduna yoona za chilungamo a Titus Mvalo yati mabungwe omwe si aboma asamagwire ntchito ngati zipani zosusa boma. Tili ndi izi komanso zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati namondwe wa Chido watuluka mdziko muno lero. Namondweyu wapha anthu awiri ndipo wakhudza anthu okwana 8,100. Ripoti lomwe wasaina ndi mkulu wa Dodma a Charles Kalemba lati namondweyu wakhudza maboma 16. Mneneri wa bungweli Achipiriro Khamula alankhula ndatola nkhani wathu Jason Malowa motere. Talandira malipoti ochoka mu makonsolo okhudza kuonongeka kwa zinthu ndi katundu kutsatira namondwe wa Chido. Kumachinga mawanja 650 akhudzidwa ndipo munthu mmodzi watisiya khoma la nyumba lake litamugwera. Boma la Blantyre mawanja 270 akhudzidwanso komanso munthu mmodzi watisiya kutsatira kumugwera kwa khoma la nyumba yake. Mu mzinda wa Zomba nyumba zokwana 224 zaonongeka makamaka m'mawodi a Mbedza, Mtiya, Likangala, Chirunga, Chinamwali komanso Masongola. Ku Phalombe nyumba 305 zaonongeka watiye General komanso tiye Nyezerera, pomwe ku Mulanje nyumba zokwana 199 zaonongeka watiye Juma komanso Nkanda. Kuneno nyumba zokwana 84 zaonongeka kwatiye Simoni komanso misewu yopita ku zipatala zing'ono za Matandani, Matope, Nsambo ndi Ndambe yaonongeka ndipo sikudutsika. Nyumba zokwana 18 zaonongeka kwatiye Ganya kunchewu, pomwe kunchinji nyumba zokwana 46 zaonongeka kwatiye Kazyozyo. Kudedza minda ya mbewu zambiri yaonongeka kwatiye chili kumwendo ndipo padakali panopa tikaonkhetsera anthu awiri atisiya ndipo mawanja 1800 omwe ndi anthu pafupifupi 8100 akhudzidwa. Makonsolo opitirabe kupanga kauniuni kuti apeze kuti ndi chiwerengero cha anthu otani chomwe chakhudzidwa komanso ndi katundu ochuluka bwanji yemwe waonongeka. Padakali panopa namondwe Chido wachepa mphamvu ndipo amayembekezeka kutuluka mdziko muno chakumasanako. Bwalo la milandu laling'ono mu mzinda wa Blantyre lakana kutulutsa papero banja lina limene akuliganizira kuti limazunza mwana wa zaka zinayi. Awiriwa adakaonekera ku bwalo la milandu pamene akana mlandu. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Anthu ambiri makamaka ochokera township ya Machinjiri mu mzinda wa Blantyre kumene anthu amene akukhudzidwa mu nkhani amachokera adakhamukira bwalo la milandu la Blantyre kufuna kukatsatira bwino nkhani komanso kapereka chilimbikiso kwa mwanayu amene wakhala kuchitidwa nkhanza ndi mayi ake omupeza. Pa nthawi imene anthuwo amatsika mgalimoto komanso kuchoka m'bwalo la milanduli, anthu amene adakhamukira bwaloli amayimba nyimbo zotonza komanso kuwoza anthuwa amene akuaganizira kuti ankazunza mwanayu. Apolisi adanjata alinda litala powaganizira kuti ankachitira nkhanza mwanayu amene ndi omupeza, ndipo apolisiwa adamanganso bambo wa mwanayu omubereka a Macpherson Litala kamba kakuti ankaonerera nkhanzazi zikunchitikira mwanayu. Amene akumva nkhaniyi Senior Resident Magistrate Iferenzi Moyo adamva chokera kwa anthuwa amene onsewa akana mulandu. Awiriwa amene amapempha bwaloli kuti liwatulutse pa belo awakanira pempholi malinga ndi kuti mbali ya boma yapempha masiku 10 kuti nkhaniyi apitirizebe kuifufuza bwino. Amoyo ayamba ayimisa nkhaniyi mpaka pa 9 mwezi wa Mawa pamene adzapitirize kuimvanso nkhaniyi. Paka dali pano mwanayu ali m'manja mwa mayi ake omubereka a Modesta Likoswe amene adasiyana banja ndi bambo wa mwanayu mbuyomu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti azigula katundu wa mdziko muno ndi cholinga chotukula makampani a mdziko muno. Achakwera ayankhula izi atayendera kampani ya Reply ku Mzimba. Feston Malekezo waza ndi ripoti.
Achakwera anati mwachisanzo makampani monga Leprai yomwe ili pansi pa Serai Group ikupanga mapolo amagesi zomwe zikuthandiza kuti palibenso chifukwa chomagulira zinthu ngati izi kunja kwa dziko lino. Iwo anati ngati dziko lino lingakhale ndi makampani ngati awa nkosavuta kuti dziko lino likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Malo moyitanitsa zinthu zina kunja monga mapolo amagetsi tidzipangira tsopano, koma ni mapolonso amene mastandard wake ndi ovomerezeka ngakhale Southern Africa yonse. Ndaonanso kuti ali nchidwi zedi choti akamadula mitengo akumabwezeranso kubyala ina, komanso akuthandizira kuno nkhani zakuti anthu oposa 3000 amene apatsidwa zintchito zosiyanasiyana kulembedwa ntchito zosiyanasiyana. Mamalo ena Achakwera anayendera nazali ya mitengo ya Chauteka kumene anaonanso mtengo umene unadzalidwa mzaka za 1960 ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Hastings Kamuzubanda. Kulikulu la kampani Achakwera anaonanso fakitale yopanga mapolo amagesi, makala ovomerezeka komanso katundu wina opangidwa ochokera ku mitengo, ndipo anadzala mtengo pa chipata cholowera ku kampaniyi. M'mawu ake mkulu wa Leprai Malawi Krishna Das Neya anati iwo amalipira ndalama zambiri pomwe agulitsa katundu kunja kwa dziko lino. Kenaka iwo anapempha mtsogoleri wa dziko lino kuti aonetsetse kuti makampani akuthandizidwa kuti azikwaniritsa kupanga katundu wa mtengo wapatali ndi kumagulitsa kunja kwa dziko lino. Adaliso Chimwala ndi ofalitsa nkhani za kampaniyi. Ndipempha kuboma kuti nkhani ya misonkhoyi akadafewesako ndondomeko. Ife tizikhoma misonkho koma ndondomekozo zikhale zofewerapo. Ku Reserve Bank of Malawi tikagulitsa katundu ucha kunja akumatengako magawo atatu pa 10 lina lonse. 30% ya forex imene timapanga cheneneti tikagulitsa katundu kunja amaisunga imene ichayo. Chimenecho chonso ndi chipsinjo pakanapezeka ndondomeko zina zomwe zizitsatiridwa kuti zinthu zizitendera bwinobwino. Kuchokera mchaka cha 1999 kampani ya Leprai imene inapasidwa malo a mitengo yokwana 20,000 hectares mu nkhalango ya Vipsha akwanisa kudzala mitengo pa mtunda okwana 14,000 hectares ndipo mitengo yokwana 2,000 hectares ndi imene yakula kufika tsiku la lero. Ndipo nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yalimbikitsa alimi kukhala m'magulu komanso kuyika chidwi popanga katundu osiyanasiyana kuchokera ku mbewu zomwe akulima. Agwengwe ati izi zili nkuthekera kuopereka phindu komanso kuthandizira kukweza chitukuko cha zamalonda ndi zachuma mdziko lino. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Lolemba Agwengwe anayamikira mmene ntchito yomanga ngalande za madzi pansi pa projekiti ya Chire Valley Transformation ikuyendera mboma la Chikwawa. Iwo anayamikiranso mmene magulu ena alimi akuchitira pa ulimi wawo. Pakadali pano gawo lalikulu la ntchito yomanga ngalandezi yatheka ndipo magulu atatu a alimi akonzeka kuyamba kutapa madzi mu ngalandezi pofika mwezi wa Juni chaka chamawa. Agwengwe ati boma ndilodzipereka kuthandiza magulu a alimiwa. Malimbikitsa kwambiri kuti akamapanga mapulani awo ngati ma cooperative asangothera kuti talima. Aonenso kuti kodi titatha kulima tapereka mphamvu yotani ku zokolola zathu ndipo zikupezeka misika iti kulimbe kunzuzu kulilongwe ku Blantyre komanso ngakhale Tete ndi maiko ena amene atizungu. Izi ndi zimene ma cooperative anzathu ku Kenya ku Tanzania ipini ku Zambia kwakupanga kumatibweresera kunoko zakudya zimene tikugula ifeyo ngati Malawi zochokeranso kwa alimi ang'onoang'ono ngati amenewa m'maiko mwanzathu. Mmodzi mwa akuluakulu ku gulu la Mwanali Renji a Robert Makion wati gulu lawo lili ndi malo okwana mahekitala 777 pomwe amalima mbewu monga thonje, soya ndi tsabola. Ife tachira nitakwambiri komanso tanyalira point imeneyo kutiuza kuti patsa college kuti tidzalima mbewu zokuza ma factories. World Bank inapereka 10 billion pomwe yoyembekeza kuti ife alimi tipereke yapadera ndi 4 billion yonse 14 billion zimene mukampira komano 4 billion yokuti fikire tiene akuti tione mabungwe ena komanso amemember ife alimi patoka tinapeleka chaodi tikana kuja odi siti kufika pa 4 billion pacha ndikuti tilowa mabungwe ena. Kufikira lero unduna wa zamalonda wakhazikitsa magulu a alimi okwana 15 omwe pamodzi ali ndi mamembala okwana 16,175. Zonsezi zikuchitika pansi pa ndondomeko ya ulimi wa nthirira ya Chire Valley yomwe ati igwiritsa ntchito malo pafupifupi mahekitala 43,370 komanso kupindulira maanja a alimi pafupifupi 58,400.
bungwe la Youth and Society YAS lati oweruza ku mabwalo a milandu ali ndi udindo waukulu woonetsetsa kuti chilungamo chikuchitika pa nkhani zokhuza anthu othawa mayiko akwawo. Mkulu wa YAS Charles Kajoloweka amayankhula izi pa mkumano wa oweruza milandu ku mabwalo a magistrate pa nkhani zokhuza anthu othawa mayiko akwawo. Akajoloweka akuyankhula ndi mtolankhani wathu Taonga Sabola. Mkudziwa kuti ifeyo ngati Youth and Society komanso mabungwe osiyanasiyana amene timagwira ntchito zokhuza ndi refugees takhala tikupanga engage ma different stakeholders pakatipa tinakumana ndi anzathu ku parliament, kumana ndi ma stakeholders osiyanasiyana, lero tikumana ndi ma magistrate. Ma magistrate ali ndi ntchito yaikulu kwambiri Malawi kuno chifukwa ndi amene amapanga handle ma cases ambiri. Mukayang'ana ma cases amene akupangidwa handle makhoto athu Malawi kuno ambiri amathera ku ma magistrate courts. Ndipo chadzidziwikire kuti ma cases ambiri amene akukhudzano amene athawa nkhondo kwawo amene tikuwasunga Malawi kuno ngati ma refugees amakathanso ma magistrate kumeneko. Komanso pakatipa taonanso ndithu kuti pali zinthu zambiri zomwe zachitika zokhudzana ndi ma refugees, kuphatikizapo relocation exercise zomwe zakhuza kwambiriso maufulu ama refugees mosiyanasiyana. Ndipo panali adindo osiyanasiyana amene anapanga ntchito imeneja. Komanso kudziwa kuti nkhani zimene zizi ndithu tikamayang'ana nkhani za maufulu ama refugees, nkhani za malamulo zimathera ndithu ku makhoti. Ndiye nkufunika kwambiri kuti zikhala ndithu ndi engagement ndi anzathu amene akugwira ntchito za makhoti, komanso kuti tiunikirane ndithu mmene zinthu zikuyendera pakali panopa, nkhani za malamulo, nkhani za maufulu. Cholinga chakuti anzathu amene akugwira ntchito za makhotiwo ndithu akhalenso ndi kumvetsetsa kwa paderadera kwa ma issues amene ma refugees akumana ku Malawi. Tipitiriza kupasani nkhanizi tikatha kuonera izi. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Orimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Awesome. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Ya malamulo yavomereza ndalama zokwana 6.4 trillion kwacha kuti zigwire ntchito mu theka la ndondomeko ya chuma ya chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa. Tikupasani zambiri za nkhani mu nkhani zathu zosatira. Nduna yoona za chilungamo a Titus Mvalo yati boma silimayembekeza mabungwe omwe saboma kuti azigwira ntchito ngati zipani zosusa boma. Mvalo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo osayinira pangano la Lilongwe Civic Pact 2024 ndipo zambiri zili mu ripoti ili. Lilongwe Civic Space Pact 2024 ndikubweretsa pamodzi magulu onse okhudzidwa monga boma, akumabwalo a milandu, mabungwe omwe saboma, olemba nkhani ndi ena, ndi cholinga chopititsa patsogolo nkhani za demokrasi m'dziko muno. Ndipo polankhula pamwambowu nduna ya zachilungamo a Titus Mvalo ati nkofunika kwambiri kuti mabungwe omwe saboma asamagwire ntchito ngati zipani zotsutsa. Ufuna kulondale atakulondale, ufuna kukhala ku civic society kunaweza atakhala kumeneko, koma tisazokone ziwiri tikhale kugwirizana kuti tikwiza tipanga zimozi zinthu izi koma osadzera ngati chigoba kuti ndipanga civic pamene chili chigoba cha ndale. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa Lilongwe Civic Space Pact a Charles Kajoloweka ati panganoli ndilofunika kwambiri. Mgwirizano umene ndithu ukuyang'ana kuti mabungwe komanso boma
ndi anzathu amene amatithandiza pa nkhani za chitukuko ma development partners tinagwira ntchito bwanji limodzi kulimbikitsa maufulu osiyanasiyana makamaka maufulu amene amathandizira mabungwe kugwira ntchito zawo momasuka mosapsinjika. Naye mkulu wa National Advocacy Platform Benedicto Kondowe ati kusayina kwa mgwirizano kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za democracy m'dziko muno. Mgwirizano umenewu ndofunikira kwambiri chifukwa zonse zimene amalawi angathe kupanga zimafunikira kuti akhale ndi malo wotetezeka, kaya kupanga zionesero kaya zoyankhula. Ndiye mgwirizano umene tasayinirana ndi mgwirizano umene nthambi zonse a judiciary, boma, komanso ife ngati amabungwe ndi nthambi zina kuphatikizapo parliament tagwirizana kunena kuti tonse tibwere pamodzi ndi kuteteza malo amenewo kuti amalawi akhale ndi ufulu woyankhula. Pamwambo panafika akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo mkulu wa mabwalo a milandu, akazembe ochokera m'mayiko osiyanasiyana komanso ena ambiri. Chipani cha Malawi Congress chadzudzula phungu wa ku nyumba ya malamulo wa chipani cha Democratic Progressive a Victor Musowa ponena kuti adanena mawu ofuna kuyambisa ziwawa. Pa msonkhano wa ndale la mulungu a Musowa akuganiziridwa kuti adalangiza anthu okhala kundilande po mzinda wa Blantyre kuti asamalandire anthu onena kuti kwacha mderalo. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Ndeti pemphe aja mmathamangisa aja muone mochitira mwache mukazamva za kwacha chitani mommo. Mneneri wa chipani cha MCP a Jesse Kabwira ati ndi zodandaulitsa kuona kuti a Musowa ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo anayankhula mawuwa. Zimene apangazi ndi zinthu zoyipa ndi masupporters athu akudandaula ndi dziko lino amene amayang'ana malamulo oti ife tidzimva kuti tili mu dziko which is not dziko kuti tibe malamulo lamulo ligwire ntchito pa Musowa. Mneneri wa chipani cha DPP a Shatrick Namalomba anati zomwe a Musowa anayankhula sizikupereka chithunzi cha zomwe chipani chimakhulupirira. Chipani chimakhulupirira za chiwawa, sifuna za chiwawa. Munthu amene azipezeka akupanga za chiwawa ameneyo sikuyankhulira chipani, ameneyo sikuwanikidwa ndi chipani, ameneyo ndiyo kuti iyeyo pa yeyeka aone ali chimene kuti he is responsible pa yeyeka kuti ndi mawu amene akuyankhula. A Musowa akana kuti adankhula mawuwa ndipo pakadali pano akuza kampani yoona za mauthenga kufalitsidwa pa makina amakono kuti afufuze za omwe asintha zomwe adayankhula. Mneneri wa polisi mdziko muno apita kalaya ati apolisi mchigawo chakumwera anayitana a Musowa kumene anakakumbutsa zakufunika kopititsa patsogolo mtendere pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Pakadali pano woyankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino komanso za ndale a George Chaima ati ndikofunika kuti a Musowa apepese kamba koyankhula mawuwa ponena kuti zomwe adayankhula ndi zophwanya lamulo la dziko lino. Izi zikudza patangodutsa pafupifupi mwezi umodzi ndi unaona zafalitsa nkhani ya Moses Konkuyu komanso anthu omwe adayenda nawo atathamangitsidwa ndi mavenda mu mzinda wa Blantyre kumene adapita kukalimbikitsa anthu kutengapo mbali pa ndondomeko yolemba anthu mkaundula wa voti. Izi zikudzanso patangodutsa pafupifupi mwezi umodzi anthu ena amene adanyamula zikwanje atalepheretsa anthu otsatira zipani zotsutsa boma komanso amalawi ena okhudzidwa kuchita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bungwe la Malawi Adventist Ladies in Faith MALIF ku chigawo chakumwera Akonda Yakobe wasindika zakufunika kochitira chifundo makamaka kwa anthu amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Yakobe alankhula izi pamene gulu la amayi la MALIF amchigawo chakumwera linachezera odwala amene agonekedwa pa chipatala cha Chilazulu. Zambiri mu ripoti la Thomas Chelaya limene wawerenga Elvis Howahowa. Yakobe alimbikitsa anthu kuti aziyendera komanso kupempherera pamodzi ndi abale amene akukumana ndi nyengo zosiyanasiyana powalimbikitsa komanso kuwathandiza kuthupi komanso ku uzimu. Pa tsikuli amayi amgulu la MALIF apereka katundu osiyanasiyana monga ufa, sopo, shuga komanso zina zofunika kodwala amene agonekedwa pa chipatalachi. Ifeyo ngati azimayi ya Malawi Adventist Ladies in Faith, azimayi ya Adventist, tinaona kuti anzathu zipatalamwe akudwala enda kusowekera tina ndi tina. Ndemonga azimayi tinangosonkha pang'ono sitina
tipemphe ndalama kwa wina aliyense koma tokha azimayi tinangochona kuti yayi ndi chabwino kuti tikachezera zathu mzipatala chifukwa tikakhala mmakomo mukumadya kumasangalala timangoona ngati zonse zili bwinobwino koma mzipatala mwanthu akuvutika munthu ukamadwala pena umataya chikhulupiriro pena chikondi chimasowa pena chakudya chimene anthu amakhala kuti alibe ndiye tikabwera choncho amasangalala kuyimba nawo kupemphera nawo amamva ndithu kuti chikondi kuti palinso anthu amene akutiganizira. Polankhula m'malo mwa chipatalachi a Rehab Banda omwe ndi mwini wamkulu athokoza gulu la Malife chifukwa chodzipereka ndi kuchezera odwala pa chipatalachi. Monga tikudziwa kuti munthu akakhala mchipatala amakhala ndi zofunika zambirimbiri pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Komanso tikaona azimayi amene anabwera ndi mbali ziwiri, mbali ya uzimu komanso mbali ya thupi. Ndi mchipatala munthu amakanika kuti anyamuke mwina akakhale limodzi ndi anzawo kuti akupemphera ndi alimbikitsika kwambiri kumbali ya uzimu ifoti awalalikira ayimba nawo nyimbo limodzi alimbikitsana. Chimenechi ndi chinthu chofunika kwambiri. Komanso ndinanena kuti abweresa ku mbali ya thupi amakhala ndi manidzi kapena zosowa zochuluka. Mamembala amgulu la Malife anasonkha ndalama zokwana 1.2 miliyoni kwacha zomwe zinagwiritsidwa ntchito pogulira katundu amene anapereka pa tsikuli. Nkhani zathu ndi zomwezi kumasalansiyanenso nayinso miti yake. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwazizizi ya Dodma yati namondo wa Chido watuluka mdziko muno lero. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti adzigula katundu wopangidwa mdziko muno. Ndipo mu nkhani zina nduna yoona za chilungamo a Titus Mvalo yati mabungwe omwe saboma asamagwira ntchito ngati zipani zosusa boma. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi, komanso *1895# ndikuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Mayana Chunga, usiku wopambana.